Олоҥхо аналлаах декада салҕанар. Бүгүн эпическэй айымньы ис хоһоонунан оонньуурдары оҥорууга иккис республикатааҕы көрүү күрэх ыытылынна. Киэҥ көрүүгэ кумааҕыттан, мастан, пластикаттан, онтон да атын материаллартан оҥоһуллубут элбэх оонньуур ууруллунна. Кынталдьыйар кэрэ сэбэрэлээх сэттэ кыталы кыргыттар, үрүҥ күнү өллөйдүүр тоҕус туруйа уолаттар, сир иэйиэхситэ Аан Алахчын хотун, от-мас иччилэрэ, эрэкэ-дьэрэкэ оҕолор. Оҕо саас аргыстарын, кэрэчээн куукулалары Любовь Петухова күрүчүөгүнэн баайан кэккэлэппит. Бу иһэ буллана боростуой губка. Губканы каркас оҥорон бараммын эргиччи маннык тутан баран, конус курдук тутан бараммын онон баайбытым. Эпическэй айымньы геройдарынан оонньуурдары оҥорууга аҕыс улуустан, Дьокуускай куораттан алтыонтан тахса педагог кыттыыны ылла. Оонньуурдары араас материалтан силимнээн, тигэн, баайан, өрөн оҥороллор. Сиэлгэ кылга аллергиялаабат буоллаҕына, тымныйыыга уонна хамсатар моторикатын сайыннарарыгар бу кыл сиэл наһаа туһалаах. Чурапчы иитээччилэрэ мастан бэртээхэй лотуолары оҥорон аҕалбыттар. Ити барыта төрүт культураны кытта ситимнэнэн, оҕо оонньуу таарыйа баай үгэһи билэр. Холобура, маннык илим оһуор диэн бу аата баар үһү, илим оһуор ойуута. Илим оһуор хайдах буолара маннык уонна буллаҕына бу илим оһуор туохха туттуллара бу салгыы оҕо маннык толорон биэрэр бэйэтэ. Өскөтүн бу иннинээҕи сылларга көрүү-күрэх олоҥхо ис хоһоонун туһунан буоллаҕына, быйылгы тэрээһин Саха сиригэр олорор араас омуктар эпическэй айымньыларынан диэн буолла. Онтон тэрийээччилэр бастыҥ оҥоһуктары үтүгүннэрэн, сахалыы куукулалары кууһунан оҥорторон, киэҥ атыыга таһаарар былааннаахтар. Барыта үптэн-харчыттан тутулуктаах, онон үп-харчы көһүннэҕинэ, биһиги бу кыттааччыларбыт оҥоһуктара сорохторун киэнэ серийнэйгэ барыахтарын сөп. Көрүү түһүлгэ түмүгүнэн бастыҥ үлэлээх иитээччилэр кыайыылаахтарынан ааттаннылар. Остуол оонньуута диэн хайысхаҕа Хатас бөһүөлэгин Кэрэчээнэ уһуйаан коллектива бастаата. Олоҥхо ис хоһоонунан куукулалары оҥорууга Надежда Прибылых үлэтэ биһирэннэ. Екатерина Мостова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.